As e dey be, my people, anything wey una dey do, make una believe say God dey una side. Oh Lord, bless me. I stand by your words. I will never fail you. Make my dream right. How Bobby? Too black. My mama. Every year no be the same, no be the same, no be the same. Every year no be the same, no be the same, no be the same. Up all the suffer wey I suffer last year, e no be the same. Up all the suffer wey I suffer last year, e no be the same. Bado. Mẹ wa tie uwa, emwi ne I gu tie uwa, ọre ne ọ ka ma wa agbọn mwẹ. Emwi ne I ya tọ vbe agbọn, a ke miẹn ya vba ni ka o. Ẹ i tie uwa kua, ne I do gu uwa si ẹre, wa rhie obọ mwẹ. Ma tọ kpẹre. La wo wo, wẹ ke isuẹn mwẹ na. Wẹ tama ovbi uwẹ ne ọdiọn nọkpa, ne ọ gualaga tota yi, nọkpa ye eke ne Star ye rre, ne ọ na ya wa sẹ mama ẹre na. Vbọ vbe kan wẹ vbọ nii? Eke ne ọ khọ mwẹ khian tota yi. Ọdiọn a wẹ emwi ọvbokhan. I ma gu wa ga ọmọ ọdiọn, I ma wa ka vẹ ye otọ nẹ vbe owa na, a ga ọmọ ọdiọn khian tota yi. I ma wa ka ye otọ nẹ. Eke ne ọ khọ mwẹ khian tota yi la ọ. Osanobua mwẹ. Ma o. Ọdiọn wa wẹ emwi ọvbokhan. Ha! Òun wẹ wa mu imẹ gbẹso na. That for you. Osanobua. Ah! Oh, yeah. Jesu! Muyi! Vbọ khin? Agbẹwa. What for? Hi. I mu ẹte nọ. Muyi! Nene I mu ẹvbo nian. Vbene I na tota keba na, ya bẹghe iwẹn ne ọ rre egbe ya gbe. I mu ẹkue ba. Baba la, ọ gia gua khian. Ọmọ, ọnise. Ọnise. Ẹto ya kpita wẹ, ẹmwẹ ma mi dugbo ẹtan. Emwi ne I tie uwa ba, ọre na khin wẹ, iro ne uwa ya fẹ wa ni mọ, ne uwa gu ẹguae khian rrie, ya khian egbe. Abeg o. Duera. A wa gua, vbe owa na. Wọ yan wa, wọ yan wa. Ha! Ẹ sunu. Àmọ́ náà mẹ lẹ́fọ̀. Wa gbọkọ ga rọ na ma. A hia, wa hia vbe gualọ okhuo ni. Ẹ ko ni mina, mina, mina. Ẹ ko ni giẹn ni. Okhuo mwẹ nu sẹsẹ. Ije mwẹ o. Osẹ wa nọ nọ. Mẹ gha gbẹghẹ ayọn ra gbe mẹ. Mẹ hia ayọn nọ gbọ, ọ khin ayọn nọ gbọ ga. Okhuo ni, ọ lu sẹsẹ. For back and for now, wa lu sẹsẹ. Vbene iye mwẹ wa. Yọ nọ, ọni mẹ wa gualọ zẹ. Ẹ okhuo nọ, ne ọ ka biẹ nẹ bọ before nẹ, yọ vbe ne ọ ka biẹ 5 children before. Egbe vbene iye mwẹ wa ye ni. I gualọ egbe okhuo ni. Iwe egbe vbene iye ma gha ye. Iye ka, iye ka ma, a wa gua. Te ma gbọn, ọ gua ka iye. Okhuo ni wẹ khian rrie ka mu gua na. Muyi! Wẹ ne ra khae. Ọ wẹ irẹn gualọ ne ọ ka ye owa ọdọ nẹ. A wa gua. Baba. Ọ ma fo wa nẹ. Ọ ya biẹ. Nọ wẹ mu ẹsọ na. Ọ mu ẹsọ. Wọ ka gualọ vbe kẹ. Mẹ, ne ọ mu ọdiọn owa na. Then, wẹ do rhie ovbi amimi, u do mu ẹko nẹ, ọ do biẹ vbe owa na. Then, wẹ gha ghi wa khuẹ, mẹ do suẹn akoko ivbi erha mwẹ. Muyi! Wa gua. U wẹ gualọ baba gua. Ẹ gualọ, ẹmwata, ẹmwata. Ọ ka vbe ye obọ ne uwẹ ye vbe owa na. Ne nọ wẹ. Ọmọ ọdiọn khin vbe owa na. Ọmọ ọdiọn. Baba gu mọ rre owa na vbe ukhu. Vbene Libya kie sẹ, u ma ti wẹ ne u yo. Wa rhie ma ọmọ ọdiọn, a ye singlet, e baba vbe zọ, ọ vbe de nuẹn, ọ vbe zọ, ọ vbe de nuẹn. Ọ na te like father, like son. Ọ na ye Libya, ọ sẹ desert. Ọ wa ma, baba, irẹn mwẹ ne u kha, emwi ne ọ sunu. Uzọ a nọ dee. Ya gualọ eva ne u zẹ vbọ. Correct. Ọga khin baba. Ah, kpoka. Mẹ. That's my father. Wa zẹ, ọ wa zẹ ọkpa nọ kpa. Yeah. Kọ wa kọ na try. Wa ghi ta ye ke oil mẹ. Ye ke a ni kini ni do pa. Ọba yẹn no ka no. Isanu zẹ kẹ ọ rhie mẹ o, ne baba wa zẹ kẹ ọ ni ọ ghi mẹ. U gualọ okhuo ne baba vbe gualọ ni. Ya to ta wa ni winna okhuo mu wẹ na. Wa try. Eyo. A ma ta ma ta. Muyi, u wẹ gualọ baba o. Iyayi. Ọ ka vbe ye obọ ne uwẹ ye vbe owa na. A na vbe rhie guẹ. Ọ do ye guẹ ma rhie paracetamol biẹka. Ọ ma miẹn nẹ. Ozuọ. Baba, u wẹ rhie paracetamol biẹka. Ekafi nọ wẹ a wọn na, ọ biẹka. Ozuọ. Baba. Mo fi awo. Iya, ọnise. Ah. A te wẹ na ta baba, ọ te kẹkẹ ne uwẹ rrie okhuo. Imagine. Ẹ te wẹ girlfriend. Imagine. Yo, I ma ho ne baba o yo. Because evbare ne ọ khọn mwa re. U ma miẹn izẹ na khọn wọ na ya rrie ẹba. U miẹn ovbi. Àwa wà. Ẹ wo vbe de. You can sleep. Baba mu ovbi amimi. Egbọrọ na. Itọ mwẹ nẹ, kọmwa kọmwa wẹ egbe vberriọ, rhunmwuda I ma like ẹre, a mu ọsọn ye mwẹ otọ. Ọ gbo wa, mọ gbo wa. Ozuọ. Baba. Ó fi àwọn. Ìyá, ọ ni vbe sẹ. Ma miẹn ovbi amimi. A te wẹ na gele ta, rhunmwuda ne na kpe, a te wẹ na gele ta. Ọ te sẹ, ọ te hẹkẹ ne uwẹ rrie okhuo. E baba khian ọba egbe nẹ. Ena na ye winna. La ni sẹ. To start a big man here. Every Friday, ọmọ. Ọwẹ mẹ ọ. Baba. You know, tell. Ikha imina ni mina na, ẹmwẹ ma sẹ. Ọ wa clear. Ọmọ. So imina ya na khu ẹghẹ imina, ẹ ma wa la rre. Imina ya khu ẹghẹ imina. Mẹ ke wa call uwẹ, wẹ mu phone, ẹ, yọ na. Oh, no, go ahead, let me see. A mu phone. Yes, welcome to my house. Tota, Alpha, I greet you. Yo, who were you telling? You are. Ọtọ. Medo. So, da yan unu wọn. Smirnoff. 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 My money, my money, one. Okay. Snap. Snap, snap. Eni, e picture ayọ ni mu, e camera ni khin ya. Ayọ ni mu picture. Tọ vbe ma mwẹ ni rhie rhie. Hollandia yogurt. Hollandia. Iye no rhie. Tough. Kí wàá di bẹ̀rẹ̀? Nte ọni ke na bẹghe ẹse. Kene keghe na ma sẹ ọgọta. Sure, ma go ya bẹghe ẹse. Samuyi. Wẹ ọna yi. A tota odọ. Evba ni ma gie uwẹ na ghe nene fi, ọ rre vbe ọkan wẹ. Ẹ i wan yọ na mwa. Down. Okay, Lucky, deko wẹ mwẹ na nia. Eya, ẹ wẹ wa. Vbene a ko ghẹ emwa na nia, ọ ma ma sẹ na, vbene a ko ghẹ na nia. Na ko ghẹ na, ọ ma ma sẹ. Ọtẹn mwẹ ni, ma rẹn vbene ọ ya wẹ ne ẹtẹn mwẹ, ọ ma wẹ ne ọ ma vbe bọ kẹ mwẹ guan. A te ẹmwata, because we know ourselves. Lucky. Lucky. Who's that? Oh. Wẹ ne obọ mu okhuo na vbe owa, wẹ obọ ya vbe owa. Wẹ gbe kọtọ. Wẹ ọtiọnmwẹ ne ọ diọn wa, wẹ owa na yọ ye wẹ, wẹ a i khu mẹ owa na. Ne imẹ na mu okhuo la owa ni, ne I wu owa. Uwẹ ho ne uwẹ. Okeke na rẹn nọ nian. Ne uwẹ ne I wu owa. Okeke ne okpia rẹn ne okpia okhuo ya wu owa. Ma wẹ emwi rhọkpa. Eyo! Ma wẹ emwi rhọkpa. Vbene uwẹ wa fian rre du kugba kẹkẹ ne I wa wẹ emwi rhọkpa. Mẹ viọ wẹ a. Ewe ma wẹ emwi rhọkpa. Iyo ni rẹn, iyo ni rẹn, iyo ni rẹn ne uwa ya wu owa. Uwẹ disturb mẹ na. I lele uẹ nẹ, I lele uẹ ya wu owa na. Unu wẹ. Wẹ na. Ọma, do wẹ unu wẹ rẹn. Ya rhie ukpọn, ukpọn ne ọ rre onurho a te si palọ guan. Na rhuan. Wẹ rhie ẹre ne uwẹ a dee. Baby. Uwẹ vbe mu owa. Ẹvbo uwẹ na te mẹ, mẹ a kan. Mẹ a rhie ọna nuẹn do ye iran ni si. Lucky. Ọtẹn mwẹ ne iran mwẹ nian. Lucky. Bọu. I de emwi na ba mẹ. Isu. Erhuẹn, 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 ghi de erhuẹn. Erhuẹn wẹ, erhuẹn mẹ di. Eh? Wẹ ne erhuẹn. Erhuẹn nẹ. Erhuẹn. Eh. Tota ba, tota, tota ide. I tota nẹ. Ẹzẹ yọ, I tota nẹ. Misbehave. Na, na. Àwa wa. Ẹ na ni wa ya wo wa ni na, ẹ na ti mẹ mi otọ ẹ. Ìwé ma fẹ́ rẹ. Ẹ wọrẹ ne a rẹn te yọ vbene uwẹ, ọtẹn mwẹ na ghi gbe ọkẹ, yọ eketa nọ rre owa na. Yọ wa gbọ, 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 ghi gbe ọkẹ. U mu owa. Ẹo. Ẹ mu owa, rhie miẹn, rhie wan, rhie miẹn ọtẹn nọ kọ dẹn. It's all right. Kọ. Lucky. Lucky. Àwa wa. Enu wo wa ni na te na ni to ẹ na. Àwa wa. Ah. Ikue o. Ẹ fa ta mọ wa. Wẹ dẹdẹ gie owa ya, eso wa wẹ vbe dẹ ma miẹn. I gha rrie ori ọse. Wa rrie ori dẹdẹ gie owa ya, wa mu evbare mwẹ lele ore khian. Ẹgbi na. Ya, ma trust, ma vbe trust me. A vbe trust ọmwa sọ, ire ọ ya gie ọmwa vbe ya shẹn jọ ye mwẹ. Ao, ẹ vbe sunu la. Imẹ a miẹn ọse mwẹ vbe odaro, I kere lele evbare o. Obuzo rre evba ne u ya dẹ, wa dẹ yan ma. Okay. Ẹgiẹ. Okay, o, kerere. Ya rre na. Okay. Samuel, vbene uwẹ kpọlọ sẹ na, eban wẹ gualọ ọmwa ne ọ ya, ne ọ gha mu okhuo gie uwẹ. Ekhu wẹ wa mu imẹ, ugbẹnso mẹ wa, I wa wonder, I wa wonder. E reason wẹ na lọ ọmọdiọn rre, mẹ ma dẹ yeye. Wẹ vbe yin ọmọdiọn, mu ẹtẹ ọmọdiọn vbe owa na. Rhunmwuda uwẹ miẹn ọmọdiọn, ekhu wẹ mu imẹ. Lucky. Lucky. O. O position nọ khian vbe imẹ na. E position wo ma gualọ ẹ. Ukpo ne ọ khẹke imẹ wẹ khian vbe imẹ na. Lucky, wa gbe mwẹ nẹ a? A khian odọ. Wa gbe mwẹ nẹ owa na. Ọ ma ma gualọ position ghẹ, vbe wẹ gba sẹ na, vbe wẹ ye khui mu mẹ, mẹ a mu, ma miẹn baby mẹ mu rre ẹdẹ, I mu ọnii, I na rhie egbe mu ọvbehe. Wẹ mwẹ ne ugbẹn mu ni mẹ mu wẹ ma, I mu ọkpa nọ. My brother, you grow get biẹbiẹ o, u ya rrọọ mwẹ na. Ma blame wẹ na. Wa biẹbiẹ a ladian ba. Ma blame wẹ. Mi nọ baba yi. Okpia miẹn yẹn okhuo gbe, ẹsẹ ọkpa ne ẹyẹn wu. Ẹyẹn vbe lẹ fua gbẹn so. Ọvbokhan mu nọ, nọ wan mu nọ, ọvbokhan, a mu nọ wan is important thing. But wẹ kẹkẹ ne ọ mu ni mẹ, avbe iya ẹgbẹ ne uwẹ piẹn khẹ, wa tama mwẹ ne iya ẹgbẹ ne ma gi mẹ mu, wẹ mu ivbi ẹre. Yes, I ma la gbe odọ ẹre. Ekhue na mu ẹn. I khama baba ẹghẹ ne vbene ọ wa biẹ mwẹ ne ọ rre ọmọ na biẹ rọ, ọ ghe. That's your boy. Areva. Who is that? Baba nọ. Hey, Baba. Ọlọ́run wa yìí. Ọmọ tọmọ o. Ó wẹ́ kẹ́ polo ayé ya tọmọ. Baba. Baba himself. Ẹ, ma lu gbẹ̀yà wọ. Baba don come o, with another local government. Iya rre kene etiẹn ọvbokhan vbe ye. Imi ọkpa wa rre egbe a rre evba ni. Wẹ vbe wa ya mu ẹre ni. Wa khian mu. Baba. Wa vbe lose. Wa vbe lose. Enu vbe ta wẹ wẹ. Emwi ne iran tie a ru uwa, iran wẹ ne ọvbokhan mwẹ. Ne ọ ma mẹ. Emwi ne iran fẹ guẹ. Vbene ọ guẹ, ne ọ vbe gu mẹ. Wa lose. Wa vbe wa bọ. Baba, enu vbe ta wẹ mu ẹsẹ. Baba o. Baba. Wa tuẹ, wa tuẹ. Wa tuẹ, wa fa mẹ, wa kọ. Costa. Ẹ wa kọ. That's correct. Very good. Baba don carry another side. Baba, mo se ni baba gbe. Egbe wa gbọ mwẹ. Baba, wa rre ke ọmọ unu wọta. Ẹ si baba na wa mu na. Iye baba. Iye ọgba ẹjọ wa ya vu o. Then baba ni, baba wa choose this side of it. Ne imẹ mu ni. O ri mẹ. Mẹ bu baba ni owa. Mẹ ya yi mọ ni na gi ghẹ, baba yan na. Eh? Ẹ, baba gbe. Eyo. Atọ la tọ. Ọmọ erha mwẹ khọ wa, wa wa do la gbe. Itohan rre evba. Itohan. Daddy, de o. Wẹ ru die. Wẹ ru die. Daddy, die. Itohan ne ọ wo. Da, imẹ die. Mẹ ọ tie ruẹ, I gha ghe ruẹ ke wa sẹ ọmọ. Orinmwẹ ne ọ rre uwẹ gie mẹ, ọre emwi ne ọ ye mwẹ. Ọ na wẹ wẹ mu. Itohan. Emwi ne ọ ruẹ de, ruẹ na ego. Ruẹ ọghe na ego. Itohan ne ọ khama uwa. I ni wẹ, emwi ne ọ da rrie ruẹ vbe owa. I ya khama ruẹ dẹdẹ. Okaro, emwi ne iran ya tọ, ọ kuẹ. Uwa, ẹhẹn, wẹ ma emwi ya fẹ guẹ nẹ, itohan ne ọ gha mwẹ ne uwa. Emwi ne iran ya tọ. Emwi ne ọ ye okpia ya kpe owa mu ne okhuo. Emwi ne ọ zẹ vbe okpia, ẹ gha van sẹ okpia a vbiẹ. Evbare ne ọ ma fo, obọ wẹ ya fẹ ye. Ọ sẹtin gha ru na, I ya tọ, uwẹ vbe gie ne imẹ ofa kẹ. Ọ ma da diẹn, ẹ nọ kha yi. Ne ọ wa rhie okhuan sẹ vbọ, ọre nọ wẹ, avbe gum short na na wa yo na, avbe gum short. Ẹ gum short. Gum short. O, short. Ọ vbe ta ẹre yi. Avbe ovbi Ẹdo na ovbi akafa. Ovbi akafa, ẹ. Wa wa rhie wa yọ, esu wa ka wa le evba, egbe yọ. Ọ le evba, egbe yọ. Ọ le evba, egbe yọ. Avbe do wa le ke ebi yọyọ ye ni. Ẹhẹn. Ẹ, rhunmwuda ọmwa na yọ, mẹ a bẹ ebi yọyọ ni. Ẹhẹn, mẹ a bẹ, okhe gha yọ ke ba kpa. Mẹ a bẹ vbọ ni, mẹ a wa tọ. Ọ ma da di. Sokpan ye buluku. Avbe ye buluku. Ya ya o, mẹ. Wa wẹ o, ma vbe na. Don't ever want to wear buluku. Wa ti a fọlọ ni, ne ya fẹ ne u gualọ ya wẹ nuẹn. Eo! Wa ya wa kpo mẹ. Wa tọ wa ma. Ya o tẹ mẹ. Ke to wa ti. Wa yi kuẹrẹ. Ee, na. Iye mẹ. Ya ko tọ na. Ọna ẹgbo wo na. Ẹ mọ gualọ. Ya vbe nu rhie ọrriọ, a te ma rre evba, a ka dan go. Okpia ni ghi a wu. Ọ wa tie ọvbokhan ẹn. Ye Mọsẹ fe, ọ wẹ ghe mwẹ dan mwẹ. Ẹ wa rhie wa ye evba tie ọvbe iyọyọ. Eo! Ẹ wẹ wẹ. A i wẹ ba, I ba wa ya. Mẹ sẹtin vbe ye ugie vbe ya fe mẹ ku mẹ. Ẹ mẹ mu yi o. Ẹ yan ti ko na. Ẹ wa ke mọ tie, ya ma ba wa vbe. Baba tie, ẹ o tie wẹ na. Ẹ wọ ti ko. Tie ya da mama mi. Mẹ vbe miẹn wi vbe zọ vbe owa. A zẹgiẹ tae, ẹghẹ ẹrọ vberriọ, I ma levba, I ma levba na owa mẹ. Mọtiwa. Mọtikọ gba kha na nẹ, vbe ya fẹ na gba na. Mọtiwa. Emwi kpọlọ ne u ni tama uwa. Emwi ne I khian ta na, da do ghe wa take it as you see. Wa kọmwa zọlọ mu wẹ. Wa họn ra? Te I wẹ ne I tama uwa wẹ owa na, ọ khẹke ne I ye arrọọ na khian lele. Iyi ni, ẹ i khian tama uwa na, I ma ọnọ rhunmwuda fi obọ gbe ido. Wa họn ra? Do wẹ mwẹ emwa agbọn kpataki ne uwẹ khian wa ta. Ta, evba sẹ evba, ọ ye mwẹ vbe orhiọn wẹ, ẹmwẹ gbe uwẹ, ero wẹ khian ta. Mẹ mẹ na i do ya wu ima vbe ọna. Di wẹ do a ta ẹmwẹ, do a yẹn o ma. Ẹmwẹ gbe uwẹ wẹ khian ta. Baba o. Ta hin. Baba. Wọ hin, gu mwẹ guan, do a gu mwẹ guan. Wọ biẹ lucky na. Wọ́n yà nọ ta ni ẹ. Kẹ wa khian gha hu. Ẹ wẹ guan na, da du wa. Ọni wẹ do ta? Wẹ na miẹn ghe lucky wa zọlọ wẹ wa na vbe ọ siẹ. Esu wẹ khian. Wẹ wẹ mu egbe yọ ẹ nọ. Are you a Lucifer? Wẹ wẹ. Wẹ ka bi mẹ, mẹ gha mọ diọ. Ugiọ ẹmwẹ, I wa nọ. Imagine. Now, emwi ne I tama uwa na hẹn. I wẹ ne I gbe ima uwa, da na dọghẹ wẹ, ẹghẹ sẹ ne imẹ ya ru ẹwinna. Kevbe wẹ mẹ tobọ imẹ, ọ khian zẹ iwinna ne I khian ruẹ, a i zẹ iwinna ne ọ mwa, a wa wa. I ma rẹn ne ọ ma choose profession mwẹ mẹ, ya tobọ mwẹ choose profession mwẹ. Ẹ i re tama uwa. Osamuẹ, ye wẹ sẹ etẹn mwẹ. No, my dear. Agbọn saba wẹ si a etuẹn vbe iyuẹ, ọ na tẹ mwẹ na. Na wẹ ya, ne imẹ ya bi uwẹ a dia agbọn na, eba mẹ wẹ rere gba mẹ. That's my boy. Eh? Eba mẹ wẹ, ẹ wẹ do tẹ mwẹ agbọn, ne a bi uwẹ rre otọ. Uke ra agbọn, o mwẹ ya khian, o mwẹ ya dee, o khuẹ mila, o tie ọdẹ evba, o de vbe ẹba, o rọrọ vbe igari. Vbene imẹ vbe khian wẹ na, vbene imẹ vbe khian wẹ vbọ na. Now, I ru ẹre vbe odaro, I na ru ẹre ghi eke, I ru ẹre ghi side vbe dia. Ọni baba nọ wẹ, da wẹ iwinna ne u winna, da wẹ iwinna ne u gua ya wẹ nẹ. Ya guan wẹ vbe guan. U wẹ gẹdẹ, u wẹ gẹdẹ. E driver kue ọna wẹ, ọna ye obọ ka ẹre. I ru ẹre vbe odaro, I mu ẹre ye reverse. I ma ta driver. You see am? I na do ru ẹre dinmwi sẹrriọ wẹ, iwinna ne ọ wa kẹkẹ ne I ru ẹre, I ho ne I ya re superstar. Agba. So wetin? Superstar. Superstar. Baba. Ọ wa vbe mọ. E music. Ẹ i ho ne I ru ẹre, I ho ne I ya re musician. A ghẹ ma wẹ, wẹ ya kọlọ ma music ni. Okaro, I ho ne I titi Sakobẹ. I ho ne I titi Sagba Manolita. Ẹ i te wẹ ne I titi sẹ avbe egbe okhuo, titi sẹ avbe ne a ya si ẹgiọn. Superstar. Ẹ i ya titi sẹ ya. Wẹ gbe ọnii ala. Eh? Wẹ gbe ọnii ala. Vbene iran ya wọ ẹre, imẹ hẹn ya wọ ẹre. Ẹ ọkẹ, ọkẹ, ọ ma retire. Ẹ wẹ ọkẹ mu. Ẹ akaba ma, ọ ma kobẹ ya. Imẹ kẹ ya wẹ vbe eke ne ọ sẹ ne I ya fẹfẹfẹ. Ọ ma, wẹ ya ọkọ mwẹ rhọkpa. Yes. Wa lu ukpo na sotọ. La obọ dia. Gbe la ghẹ ke do gbe gẹ gbe defense ọkpa rre evba ni. Immigration ọkpa rre evba ni. Obọ ẹre na wẹ. A tie. A tie. Ọmọegie. Itua one. John Ọmọegie ne ọ rre uwu ọrọre owa. John Ọmọegie Itua one. Yes. Ne ọ suẹ egbe ọkhegian. Ẹhẹn. Ọma. Ọ suẹ, a miẹn owa ne ye, wa ya fa wa rre ya. Baba, ne ọ na ekhọe kere ni, gie bu ẹre. Wa gha guan nẹ, ne ọ kan ọghe igho ne ọ rrọọ, u gia rẹn. Sister. Ọ ne do avbe ẹ ti wọ ẹre o. Sister. Wẹ worry. Vbene ọ na ke ekhọe rre nẹ. Na wa rhie igho ni ne imẹ. Ore ni rhie na, ne imẹ miẹn emwi ya ẹdẹ rre, ne uwa fi lẹ kua. Okay, baba, ọ ye vbe uwẹ a fu ẹdẹ ne a na khin nọ wan nẹ, uwu ọ ghi ye ke dẹ. Ọ kpẹre. Igho na ka rre wẹ, ka mu igho ni, wa miẹn, wa miẹn ye ke, wa kpẹre, superstar. Now, yes, superstar. Yeah. Ẹyo ni a khin. Emu yi ka nọ ba do wọ gele bi ovbi, do wọ gele bi Lucky. Ne a do miẹn wẹ de gbe vbe nọ ta. A do a tie mwẹ. Wa dia wọ ẹ. A do a tie mwẹ Muyi Bounce Dance of Benin. Muyi Bounce Dance. Ka wọ nẹ ya ke a tie wẹ Muyi Bounce Dance. E baba na wa de otọ vbe na kpa. Ọ na wa wu. I tie bọ sẹ wẹ ne a do kpe nẹ seven. God forbid. God forbid bad thing. God forbid. Ẹ na mwẹ mẹ bọ ya wu. Rhunmwuda Muyi. Ehe, rhunmwuda ọnii wẹ na ya wẹ winna. Mẹ ta, rhunmwuda ọnii wẹ na ya wẹ winna. Sawi. Ee. Mẹ, God forbid bad. Ẹ mẹ bọ ya wu. Rhunmwuda ọnii wẹ na ya wẹ winna. Sawi. Winna ni, owu wẹ. I ma sure. Owu wẹ. Mẹ kpe vbe marriage, obi to mẹ na wa kpe. Ẹ wọn ya la. Imẹ vbe ghẹ. Baba, wẹ biẹ. Mẹ wẹ ya suẹn tie, baba rre owa, rre owa. Mẹ wẹ ya suẹn ya. Baba. Wẹ mu na ni. Ẹ ya, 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 oi, a fu edẹ ni. Baba, imẹ na gele ku na, eh? Wa miẹn evba na mu ne musician ni, I wẹ two cooler. Yes. Ọkpa boys mwẹ rri, ọkpa mudia owa. Yes, that is for me. Four carton of beer. I viọ eva ne boys mwẹ, I viọ eva rrie owa. Ọni vbe emwi wa wulẹ, wẹ i wọ ẹmwẹ. Sister, give them the money. Ẹ ghi gbọn. Obuzo. I ma musician nọ vbe kpe vbe burial nẹ, kpe vbe marriage. Erha imẹ wa bọ, erha imẹ wa, ọ wa, pressure na wa ya be enu. Erha imẹ wa bọ, erha imẹ bọ na, ne mu taxi na wa na, ne otọ mu na na, ne ọ bọ na. Erha vbe yan moto ni. Erha vbe wa gualọ ghe pressure. Ọ zẹ na vbe wẹ. Ọbokhian. Oye na. Ẹ se, wẹ wọn ne ma se. Ó yan bàbá. Báwo? Ọdún na hia, a i sa tin na. Ọtẹn mwẹ ne okhuo, ọtẹn mwẹ ne okhuo, ọ si ọre na. Esadin. Bros, na gha taba. So, wẹ flower na ra wọn kọ e. La ta mẹ mẹ wọn nẹ. Eh? Amẹ na wọn. Bros, ya wa ta mẹ. Ọ de egbe na yẹn mẹ gie na. Ẹ o. Iya sagie. Iya sagie. Bros, e gbọ nẹ. Ah, wait a minute. Emwi dan nọ ya gie ọse, ọse wọ. Emwi dan wa na hin. Abeg. A gualọ eko water mu mẹ wọn. Ọ ma, brother. La khian. Iye. Oke ya mwẹ gbọ na ye ya ro, a o mwẹ mwẹ ọkpọ ya ni. Erha mwẹ, erha mwẹ, ẹ kue na gie ẹvbo. Ẹvbo rhọkpa. Ẹ fi gie ọmọ wẹ ne ọ sa mẹ. Amẹ uhunmwu, bros, ya sa mẹ nu, ya mẹ na mua. Tota ne ọ sa rre. Ẹmwẹ nọ a? Iwe a sa mẹ. Wẹ tota ọ sa rre ban. Ẹmwẹ wẹ kpọlọ egba mẹ na wọn na. Bros, ẹ na tọ wẹ una obọ ne uwa tama mwẹ. Ah. Te iwinna wa ru obọ ya, ya ẹwẹ, ya ẹwẹ. Nene agreement wẹ vbe a sa fo. Ima ya sa fo, ya ya wẹ mechanic, wa wẹ mechanic. Ah, I gha wa ghi a sa mẹ guẹ. Ize a mu khẹ mwẹ vbe ẹdẹrriọ, ovbi ọre kere. Ah, ebo vbe rhie master, wa ya gbe wa kan nọ. Awanyọ, wa rre emwi wanyọ. Eya. Ye gbe ọvbe zẹ wa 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 wa. Wọ ghe, Sawi. Bọlọ fẹ, ma be ma wo kẹ rre ma. Samuel, wọ khin? Wẹ, wọ khin ma. Dọlọ vbe gu mwẹ egbe mwẹ. Uwẹ! Wa kha. Dẹ egbe ta. Igbe na wo khin ma do a rhie evbare mẹ wan vbe egbe mwẹ. I, a wo khin ma, a wo khin ma. A wo khin ma wẹ tie okhuo a. Ọ wo khin ra mwẹ, ọ wo khan mwẹ nọ a. Uwẹ vbe a? Samuel, do I brought that for you? Ọ khin mẹ rhie wẹ a? Do I brought that for you? Wa de gbe tẹmwẹ ne wọ wo khin ma. Ọ nu wẹ, wẹ fu. Ẹ de gbe ta. Ọ wo khin baba. Ẹ nu wọ wo khin ma. Daddy, see, aye. Ẹ te. Ẹ se yọ, eh. Ọma, ọ wo khin pa. La, ayọn ne uwa mu na vbe tẹ mẹ. U te yo ghe yọ. Ke wa vbe a gbo, tobọ ya rhie evbare. Wa ọ lẹ ko foto, ẹ de gbe ya yọ kẹ na kpa, ẹ de gbe tie nọ rhie evbare nu. Ugbọ ọ lẹ nọ sẹ, ọ sẹ wa evbare, wa te tobọ ya rhie evbare. Ẹdẹgbọn ya fẹfẹ ye wa po ẹre. Wẹ vbe lose mẹ, wẹ vbe slack mẹ. Wẹ sẹ, Daddy. Ọ wa okhian. Wẹ sẹ. Igede mwẹ otọ kpa ni vbe a ya nọ. Gele. Idọ ẹnẹ. Yo, wẹ sẹ. Mẹ te gbe ne mwẹ yọ, nọ, mẹ a khian ya kan sẹ gbe ne mwẹ yọ. I ma rhie wa, ẹ sẹ wa. Baba, I cancel ọnii wẹ cancel gẹ na, ẹ ma. Anyway, sha, u vbe hiẹn rre sẹ, my dear. Ẹ rhie gba na fo, imẹ hẹn di gọ, imẹ hẹn di gie, obọ na de biẹ gu mwẹ. Igho ni ba wẹ. Gie ne ọ do wẹ, ọ do wẹ, gie o. De nọ mu, Esther. Esther. Ze Esther re. Ya de Esther re, ọ ghe mwẹ, ọ zuọ. Ẹ ma gie o na, ọ ma gie o na. Ẹ tu lẹ mu. Inu. Mẹ ọ kẹ de va. Listen, nọ rhie gba. Ọ vbe wẹ a. Ya dẹre, ọ zuọ. Give me, give me, give me, give me, give me, give me. Itu ase ọtọ. De ma ẹ, ase na wa kaka, ogun wa kaka. Ọ ne wo dem go go wa yuri ba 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 ba. Yeye. Esther na tọrọ kine sinu bẹbẹ dẹ biri. Ase ha kaka. Ha. Ala mu. Emwi na gbọn, emwi ya fẹ guẹ tẹ ma diẹ. Ah, zẹ ọrẹ mẹ. Ba, eni ba wa vbe rhie ukpa. Ẹ wa rhie ukpa. Ẹ ya wa tọn. Bóyá. Tota mu jẹ igba ilẹ kan. Bóyá. Ayẹ, ẹ sẹ rẹ ba ke wa de. Mẹ ne ba wẹ life ni. Ẹ, life ni. Okay, ala wa ba guọghọ mẹ. Awẹ ẹdẹ mose vbe unu. Maybe ne I ya lo owo vẹn nọ nẹ. Awẹ u ye mu. Ẹ o. Sunu vbe do ghi. Ẹ o, I mu de te I mu wẹ kue ne u la mọ wa na. Ma, ọ wa fo nẹ. Ẹ kie ẹ ko wa tẹ. Hey! Wọ́n mọ. Wọ́n hin, packing together nọ na. Hey! La wa na ya mu evba ẹgun mwẹ. Ọna emwi ni vbe nọ ọtẹn mwẹ re, ọ ma tama mwẹ. I na wa do wa wo wa vbe wẹ. Packing together. Ẹ nọ na. Hai. Na ni sẹ. Wẹ ba try. Agwa, ikoda. A fi obọ yọ ma wa. Wẹ ba try. Ọghe ọtuẹn ni, vbọzẹ ọ ma na ya try. Ẹ ti mẹ gba agreement bu wẹ. Ẹhẹn, ọghe music ugbẹn. U ma rẹn ya fẹ. E reason wo, do a gba agreement ọghe Pecking Together, ọ ya tie ra vbe iyuẹ da go gbọn ghe Pecking Together. Ọghe guitar ọgbẹn na. Hii, agbọn wẹ gbegbe o. Epa, ẹdẹ ne imẹ do gba agreement obọ wẹ, uwẹ ni ya fẹ khian ma mwẹ re. Ẹhẹn. Wẹ ma ma nọ na nian. E reason wo, ugbọn ọghọ na, a yi ku, a na fi mẹ, a ma mu izẹrre, uwu iku ma work. O, ẹ mu mwẹ. Ẹdẹ ne a ma fi mẹ, a na mu izẹrre, uwu iku na work gbe, uhunmwu a ya sa ne uwa. Bros. La wa so wa ta mẹ na nọ rhie agreement nọ kere, ne u ya gba agreement gbe mẹ ye ọkhọ mwẹ, evba ya le na ni kere ọvbokhan mwẹ wẹ irẹn rhie nuẹn re. Mẹ ma fi cassette ni wẹ dẹdẹ. Ẹhẹn, I viẹ 50 cassette nu, ọ vbe gbe ọkhe yan, unu, o wẹ 45, wẹ miẹn 45 eva, ẹ, ọ 5 kẹkan wẹ khian viọ rre. Ni kẹ vbo, I de ula kpu evba ọghe Iyosa deba mwẹ. La, ọ rrie owa, ima rrie evbare na. Ni wa kpa. Ah, iye. I a ka ye tama ruẹ nian. A rrie owa. I ma kherhe ne ọvbokhan mwẹ dunmwu agogo mwẹ sinmwi. La a rrie owa, imẹ te koko vbiẹ rẹ, vbiẹ rẹ gia koko. Bros, wa bẹghe, there is fire in you. Kakabọ na. Mẹ deba wẹ nian, wẹ ọkpa sẹ Sabrina nian. Vbene a ru? Ẹnu ghẹ ya wo owa nẹ. Ne u deba mwẹ. I ma need a backup. Do a back mwẹ, I could run Saturday, go back. Ọ ghe uwu owa na, mẹ ọkpa, B flat na khin na, mẹ ọkpa, mẹ ọkpa, do a kpe drum. Edi Saturday a di ku, u go kpe. But ọghọ na na, mẹ ọkpa kpe guitar, mẹ ọkpa kpe drum, mẹ ọkpa vbe kpe keyboard. Ya de gbe talk drum ọghe Yoruba ni, ukun, ukun, ukun. A rrie owa, a rrie owa, I busy, I wa busy. A rrie owa. Mo ma mwẹ kekere, nice. Ẹ, wa di office, a ma wẹ guitar, ọghọ na nọ rrọọ. Do wa gba agreement ẹre, u tie ra vbe iyuẹ rre, wa go gbọn ọghọ na, ọghe Pecking Together na. Mọ? Bros, khian o. Ah, ah, wa i khẹ. A khian, ọ gha tọ, evbare ne ọ gho gbuẹ. A ghi rẹn do wa mu ewa fi ide ne I gha gualọ vbe ẹdẹrẹ ne a ma miẹn. Mẹ kpe vbe ghẹ vbo mẹ ke iran ke gua gba agreement. Ẹ a da band na, I a yi ku imigho, iziza mu rre, izẹ gbuẹ vbe agbọn. Ejita ni kpẹ fo wo wa na, ya zagha wa. Epa o, ya wẹ winna ẹnẹ khian wẹ ejita na fo. A to Z ẹnẹ a wẹ ya fo. Ladian. Ya fi ema. Ladian, ladian, ladian na wẹ. Ya fi ema na guẹ. Epa ladian. Ya yọ rẹ, ya fi ema na guẹ. Aro wa yi. Ya wa ye hẹ vbe dian. Aro wa. Aniki o. Mẹ nọ o. Ee, mama. Boghian. Ko yọ. La Osamuyi rre owa. Ẹ o, ẹ rre owa. Idẹghẹ ne ọ ya kpa ẹre. Ọkpẹ esi ne ọ kpa. Dẹghẹ ne ọ ya rre, wẹ mẹ ghẹ ne ọ ya rre. Wẹ sẹ ti mudia khọ. Ẹ na, mu aga mẹ ya gbe wẹ fua khọ ẹre. Ẹ, irẹn vbe die owa ya tẹn mwẹ. A mẹ te ẹvbo. Ẹ tota. La vbe guitar ghẹ mẹ vba ni ka rrie obọ kan ẹnrẹn ọ kere. I ya gbe. Mẹ do kiri gha ye tọ. Ya ghẹ, ya ghẹ, ya ghẹ, ya ghẹ. Ẹ wa ya wa ban, ẹ wa ya wa. Ẹ gian ni mose. Wa tọ. Erha wa dọ na nẹ na, họrhe, họrhe ni. Ẹmwẹ to kevbe ka wẹ mi di tariẹ gbe ne iran ni ta. Unu na ya rrie emwa na khin, wa ghẹ danmwẹ aro agbọn o. Mi ru wẹ rhiẹnrhiẹn. Erriọ emwi ya wa ta. Wa ma mwẹ vbene a ya suẹn. O wẹ a gele ruẹ a? Ii, kakabọ, yo ni gua suẹn. Ẹmwẹ to khian ghi gha vbe emwi ji jari egbe ne iran ghi ta. Unu na ya rrie ọmwa na khin, wa ghẹ danmwẹ o, agbọn o. Ọmwa gha gha gbi na ye ma ma sẹ obọ wẹ emwi irẹn te ya ru. Unu na ya rrie ọmwa na khin o, wa ghẹ danmwẹ o, agbọn o. Dẹ vbene a ya rre yi. Ma ẹghẹ ne ọ ya rre, a kpẹre, uru wẹ rhie ne egbe. Emwa do khian ghi gha vbe ito arriagbe ne iran ghi ta. Unu na ya rrie ọmwa na khin o, wa ghẹ danmwẹ o, ivbi agbọn o. Ọmwa gha gha gbi na ye ma ma sẹ obọ wẹ emwi irẹn te ya ru. Unu na ya rrie ọmwa na khin, wa ghẹ danmwẹ o, agbọn o. Wa ma mwẹ na ya si wan. A dẹghe wẹ guitar na i wa rhiẹn mwẹ. Wẹ rhiẹn mwẹ. Ọmwa gha gha gbi na ye ma ma sẹ obọ wẹ emwi irẹn te ya ru. Unu na ya rrie ọmwa na khin, wa ghẹ danmwẹ o, agbọn o. Obọ vbe wa ye khu ẹrẹ. Aye vbe tin tota ye uwu esi. Gẹ, ọvbokhan wẹ. E master ọtẹn mwẹ ghẹ, a tie Osamuyi, e master Osamuyi. Ọ wa mu ọvbokhan wẹ wa bu ẹbu ni da ẹre, vbene a wa guan na, vbene a wa guan na, wa mu ẹbu ẹbu evba nian. E baba, e ya fo, e ya fo. Emwi ya ne ọ gbẹnnẹ ke egbe ya fo. Ọ ya mwẹ, e ya nẹ o. Ẹhẹn. Okay, stop. Baba ghẹ. Baba. Baba. Daddy. Baba. Daddy. Ejo. Baba. Daddy. Baba. Daddy. Daddy. Baba. Daddy. Baba. Agbẹnian. Ejo. Daddy, Daddy, u ghẹ gu mwẹ muẹn. Ighẹ, ighẹ, wọ gbe baba, wọ gbe ni mẹ nian. Baba, ẹ wurhu do gbo, ẹ ti wurhu di ma. Daddy, la wo wo. Ọmọ ẹsẹ mi yọ. Baba. Ẹ baba wa wurhu de gẹ. Daddy. De baba, de baba, gẹ, gbe, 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 baba. Okay. Daddy. Baba. Isa ẹgbẹ. Baba, u gbe wa wurhu de gẹ. Daddy, ọmọ ẹsẹ mi yọ. Daddy, le ma. Baba wa move na. Wa gẹ, wa gẹ. Baba. Ana, ana. Hello. Daddy. Hello, la wo wo wa ti do mu mẹ wo gbe la mẹ. Ina mẹ wa ko na mi no sunu. Daddy. Ọmọ ẹsẹ. Ẹ wa de, wa de, ro gbe la mẹ. Baba wa wurhu de gẹ. Eyo. Ikọle cabinet, ọ wi yẹn ti. Iye Abuja kọ ebe junction. Okay, baba wa wurhu de gẹ, abi? Baba. Daddy o. This man don go. Because of size. Today size. Doge baba, doge baba. Go, master wẹ. Ọna wa mu ọmọ ke baba piẹn. E baba iwale, ọna wa wurhu de gẹ. Eh, Daddy. Daddy. Yema o. Yema o. Yema o. Ẹ o. Iye o. Iye o. Iye, Daddy, gbàgbé la wo. Iyo, baba o. Ọmọ ẹsẹ mi. Baba ma jẹ lọ, ne ọ ya wurhu di ma, ọ wa wurhu de gẹ ọkpa. Relax yourself, sha. Ẹ wa gha. Iye. Wait. Baba wa wurhu de gẹ. Yema o. Yema o. Yema o. Daddy. Iye. Iwu na o. Uwa gẹrẹ gẹrẹ. Anyọ sunu na, baba. La do na ga wọn ku. U ya dey blue, that is blue, man. Then, u a rhie again aluminium. U ya wẹ lost man. Daddy, gbàgbé ni ọ la. Ana ibẹghe baba wẹ wa gha mi. What's your problem? Gbàgbé iye o. Ibagha mi. Okpia ya wẹ na ma mọ jọ nya wa. Baba wurhu de gẹ. Mudia na ẹdẹ pancake nọ rọ wa o. Ighẹ do a ye zẹ ye. So that make na ya ya ọkpa usun ko nọ khian do dẹrriẹ. Vbene former wa wu na na mọ ghi gha recharge. Ha! owa, wẹ ọkpa i mu owa. Then u vbe mu ẹgẹ na. Eyo, gọe, owa nọ rrọọ, owa, ọghe owa nọ rrọọ. Wẹ ọ yan. Imoto ọre baba ne wanwanwan, wẹ ọ yan. Ọkhuẹn, ọkhuẹn na miẹn wẹ otọ ya fẹ ne baba mwẹ, wẹ ọ yan. Mẹ gu ọmọ diọn si miẹn, everything na your own. But wa wẹ gẹ na is for me. Ọna must si mọ obọ. It's my own. Ọna sọ obọ. Ọna sọ obọ. Adeghẹ ọmọ diọn khin do wẹ ka gbe ne ọ gha khu, wa tama mwẹ. Eyo. Mẹ gha ghi zẹ nẹ, wẹ ke zẹ do gha zẹ. Ne okhuo ne ọ rrọọ nia, ọni ọdafẹn ikhuẹn nian. Do wẹ call baba nọ ire nọ na ire nọ. Okay, wẹ call baba gbe na. I ma call ẹgbẹ mẹ wẹ na wẹ se mi. Then ọ do wu. Gata wẹ ọ ka gbe anu wọ gbe baba. A o, ju baba fẹn, ọ ju wu de gẹ. Then baba na wu. Ọ na wu. Na baba ghi wu nẹ nia, owa na, owa ọmọ diọn ẹ nọ. Ẹhẹn, gẹ na, ọ forgive. Dan lọ. A ma ya gha khuo na, ẹ wẹ ẹgbẹ ne wa khuo. Wẹ mu ẹn. Igho wẹ mu ẹn, emwi na fit uwẹ, ẹko uwẹ ne rua efua. Ọkan wẹ a, ye complain a. Ye ma complain. Se baba ni mẹ kwa na plus. Wa ye bọ buẹ, ẹ? Wa ma plus wa. Wẹ do a to ta. Wa ma re mortuary direct. Wa ma re mortuary direct. Direct. Iyo no ma bia wẹ wẹ. Emwa na ọ yọ rre vbe odẹ, afa. Igho ni wa wa buẹ, igho ni wa kpa, wa leva.